Talvised muutlikud ilmaolud ja löökaugud käivad paratamatult käsikäes. Et probleemist võimalikult kiiresti jagu saada, on linnal üleskutse kõikidele autojuhtidele. Kui näete tänaval ohtlikke löökauke, andke sellest kohe ka linnale teada. Kuigi teil võib sõbrapäev õnnelikult lõppeda, siis autodel on löökaukude tõttu võimalik ka kurb lõpp. Süda hoiab paisudes ja kokkutõmbudes inimest elus ja puruneb tavaliselt armastuse pärast. Asfaldiga on vastupidi. Jäätumisel paisu ja sulamisel taanduv vesi laiendab ka peeneimad praod ja paratamatult tekivad löökaugud. Teede lünki süvendavad ka naastrehvid ja rasked sõidukid. Kui nüüd naastrehvidega talv läbi kulutatakse teekatted, siis pealmised kihid kuluvad juba nii õhukeseks. Et konstruktsioonis tekib lagunemine, et kui on teekattes mingisugused mikropraod, siis seal külmumise sulamistsüklite tagajärjel vesi pidevalt nagu paisub ja omakorda siis nii-öelda teekatet lagundab. Kolmas põhjus on kindlasti siis ka nii-öelda raske veokite liiklus. Täna vajavad Tallinnas kiireloomulist remonti 60 ebatasasust. Auklik tee võib põhjustada autodele tõsiseid kahjusid ja kui löökauk on korralikult märgistamata, siis saab tee omanikult remondikulud sisse nõuda. Neljarattalise põhjal saab katki minna palju osi, mis võib kujuneda väga kalliks. Enamasti on ikkagi purunevad siis rehvid, veled, suurtamatel juhtumitel või siis kallimatel juhtumitel on ka roolilatti probleeme, on vedrude purunemisi, amortide purunemisi või siis viskavad õli välja nii öelda. Aga vaakgruppi puhul, nagu me siin näeme näiteks, siis ka see velje purunemine on päris kulukas tegemist, on päris suure originaalveljaga, mis maksab kindlasti lähes 1000 eurot või võib-olla isegi rohkem. Teesüvendite parandamiseks on Tallinnas kolm löögirühma, mis töötavad ööpäeva ringselt. Löökaugud on väga palju neid. Nii palju mul on vedanud, et veel ei ole katki leida. I think I'm pretty good at avoiding them, but I try not to drive it all in winter, so... Kui märkad löökauku, siis kutsub Tallinn üles sellest teada andma kommunaalametile või mupo lühinumbrile 14410. Kas teie eelistate elada korteris või eramajas? Kui veel aasta tagasi unistas suur osa pealinlastes oma majas elamisest, siis viimase aasta jooksul on oluliselt suurenenud korteri eelistajate arv. Mis on selle põhjuseks? Sellest meie järgmises loos. Kui aasta eest ütles kolmandik tallinlastest, et võimalusel oleks nende esimene eelistus elada korteris ning enamus unistas enda eramajast, siis täna värske rahulolu küsitluse järgi soositakse korterit ja eramaja võrdselt. Tegelikult tehinguandmed näitavad, et enamus inimesi tahavad tegelikult endale osta kas mingit maamaja või mingit krunti, mille peale saaks maja ehitada. Nii et huvitav, et need oma vahel nagu ei klapi, aga võib-olla see just soov olla kuskil korteris on tingitud sellest, et inimesed kardavad võib-olla oma elektriarvete hindasid nüüd viimasel ajal just rohkem, et see võib olla küll üks suur põhjustest. Kas nüüd täna inimesed ka teevad selliseid otsuseid, et kolitakse lausa majast korterisse nii-öelda väiksemale pinnale? Seda me ei ole näinud, aga me oleme kuulnud, et inimestel selliseid mõtteid on, et majast korterisse kolimisega kaasnevad alati ka, see on emotsionaalne otsus, et emotsioonid on seal kaasas, nii et seda ei tehta nii kergesti. Seega korterid on hakanud soosima pigem korterialanikud ise, kes küll enne võisid unistada majast, kuid täna kallite kõrvalkulude tingimustes on nende eelistused kohandunud. Seda kinnitab ka rahulolu-uuring. Nimelt kui täna elab tallinlastest 11% majas, 4% baaris või ridaelamutes ja suurem osa ehk 85% kortermajades, siis majaomanikest on peaaegu kõik oma elamisega rahul. Ridaelamutes ollakse valdavalt rahul ning kortermajade elanikest pooled on rahul, aga pooled tahaks elada kas majas või ridaelamus. Vangerdusi näevad maaklerid täna aga pigem just korterite üürituru sees, kus kallite kõrvalkuludega kortereid kardetakse juba kui tuld. Praegu on jah, need arved on üle 1000 euro, aga loodetavasti siis suvel nad ilmselt lähevad väiksemaks ja vaatame, mis nagu edasi saab. Ei oska tuleviku ette ka ennustada, et mis täpselt sellest energiakriisis saab, kas me oleme alles alguses või lõpus. Kiirelt lähevad aga üüriturult muidugi uued energiatõhused korterid ning ka elamispinnad kaugküttega paneelmajades või korterid hoonetes, kus on mitu kütteliiki. Tallinna linnateater sai oma 56. sünnipäevaks meeldiva kingituse, nurgakivi.
30 aastat oodatud uue teatrimaja ehitus on lõpuks ometi hoo sisse saanud ja paari aasta pärast oodatakse Eesti kõige kaasaegsema teatrihoone valmimist. Teatri sünnipäeval jagati välja ka kolleegipreemiad. Publiku lemmiknäitlejaks valiti seekord Anne Reeman. Nii, paneme koos. Paneme koos. Paneme. 10 kuud on ehitus Linnateatri kallal käinud. Ometi pole väliselt väga palju kaugemale jõutud. Esmalt võtsid aega väljakaevamised. Siin on 15 erinevat maja. Siin on, ütleme nii, et erinevad ehitusmeesid on siis keskajast saadik kätt proovinud kuni 20. sajandini. Ja häda on selles, et projekteerimisperioodis need ümberehitused kõik olid valdavalt kaetud kipsplaatide, ripplagede, põrandatega, et tegelikkusest tõde selgus siis, kui need konstruktsioonid eemaldati. Tegelikult jõuti talve lõpupoole nurgakivini. Seekord suisa kaheni, sest vahepeal mitu korda edasi lükatud ehitus on nüüd lõpuks ometi saanud konkreetse kuju. Läbi paljude inimeste jõupingutuste, läbi paljude pettumuste ja uuesti lootuste, siis jälle uuesti pettumuste ja lootuste vaheldumisega on siis praegu oleme jõudnud siia. Linnateatri arendusprojektiga ehitatakse välja Laia ja Aida tänava vaheline kvartal, koos põrgulava lahendusega. Tegelikult täna on suuremas plaanis ajalooline hetk, sest see on juba ehitamise puhul kolmas katse ja juba teine nurgakivi. Esimene nurgakivi, kui meenutada 1990. aastal juba paigaldati siia, siis küll riigikord ja aeg oli selline, et jäi see asi katki. Midagi kindlat veel ei ole. No oma peas küll on, aga see on ju teatri puhul on see ilus osa, et sa ei ütle neid asju ette, sest tõesti teatri puhul ei saagi enne lõpuni ju aru, kui sa tuled saali vaatama. Eile said näitlejad teatri 56. sünnipäeva puhul virtuaalselt kätte ka kolleegi preemiad. Eri preemia pälvisid teatrijuhid Mihkel Kübar ja Uku Uusberg suure pühendumuse ja teatrisse uue hingamise toomise eest. Publiku lemmikutiitli võitis Anne Reeman. Ilmselt teavad enamik pealinlastest, kus asub Paks Margareeta. Kui teie olete aga nende õnnelike seas, kes on Paksu Margareeta püsinäitust ka seestpoolt uudistanud, siis teate, kui muljetavaldav see on. Igal juhul valiti just see sajandite vanunetud suurtükitorn aasta parimaks turismiobjektiks. Paksu Margareeta ajalugu on olnud kirju. Kunagi sai ehitis rajatud Tallinna sadama kaitsmiseks, kuid läbi aegad on seal asunud ka näiteks vangla ja linnamuuseum. Tänaseks on torn Eesti meremuuseumi käes ning vast renoveeritud. Uus püsiekspositsioon pälviski Eesti turismi- ja reisifirmade liidu konkursil aasta turismiobjekti tiitli. See on selline meeldiv üllatus, kui ühel hetkel tuleb lihtsalt teavitus, et on selline au osutatud. Me oleme siin eelkõige rõhunud laevamudelite kaunile maailmale, sest läbi erinevate korruste on nii purjelaevamudelid, aululaevad kui ka mootorlaevad, mis ongi selle ekspositsiooni üheks võtmetegijaks, et me jutustame Eesti merenduse lugu vilksamisiga paraleelidega maailma merenduse lukku. Rännak Eesti meremuuseumi ekspositsiooni viib keskajast tänapäeva ja tutvustab läbi 700 ajaloolise eseme ja 50 digilahenduse Eesti meresõidu lugu. Kogu näitus on püstitatud nii, et põnev oleks kogu perel ning ligipääs on torni lifti näol tagatud ka ratastoolis liikujaile. Need ongi peamised põhjused, miks turismiliit sel aastal muuseumit nii kõrgelt hindas. See valik käib siis põhiliselt nii, et meie liikmed teevad selle valiku, nimetavad oma parimad koostööpartnerid ja kõige huvitavad objektid või siis kõige innukamad turismiedendajad. Paks Margareeta 19. aasta lõpus sai taas renoveeritud ja selles suhtes on see nagu tõesti väga-väga kaasaegne ekspositsioon. Nad on tõsiselt vaevanenud sellega, et oma pinda, mis neil seal on juba aastast 81, et seda nagu suurendada. Ja selleks kaevati tänava tasandi alla üks korrus lisaks. Uus püsinäitus on silma jäänud ka väljaspool Eestit ning pälvinud mitmeid tunnustusi. Tänavu 7. mail selgub, kas õnna äratab ka Euroopa muuseumide aasta auhinna näol, millele sel aastal nominatsioon saadi. Mis teeb sõbrapäeva eriliseks? Ilmselt head soovid, armsad kingitused või meelespidav kaart. Mitmed Tallinna pargid täitusidki tänasel sõbrapäeval just kaunite kaartidega. Sõbrapäeva teevad eriliseks sõbrad, punased südamed, vahel tehakse kingitusi ka täiesti võõrastele. Meie pealinna kooliütsid üllatasid meid aga sõbrapäeva kaartidega. Lähme vaatama. Meie
Mardi lasteaia Nobenäpud koos 21. kooli ja Gustav Adolfi gümnaasiumi tublide noorte meistrimeestega on valmistanud sadu sõbrapäeva tervituskaarte. Ning need on tänases siis meie kolmes pargis kõigile linnainimestele kättesaadavad. Valgi pargis, Lembitu pargis ja loomulikult politseiaias. Iga üks võib tulla need võtta ja oma parimale sõbrale kinkida. Ja südames öelda loomulikult suure tänu meie Nobenäppudele. Politseipargis sai maitsta ka magusat teed, lõbusas seltskonnas omavahel suhelda ning taas parki paigaldatava traditsioonilise südamekujulise valgusinstallatsiooni taustal pilti teha. Kuid mida soovida või kinkida sel toredal päeval? Me tahaks, et meie sõpradel oleks meile aega ja meil oleks neile aega ja lähedastele ka, et lihtsalt saada kokku, istuda maha ja lobiseda, mitte midagi teha, juua klaasike head veini, šampanjat. Mõni tahab õlut juua, ma ei hakka propageerima siin alkoholi, aga lihtsalt see aeg ja veel kord aeg. Parim aeg sõbrale kingitus või kaart kinkida on just sõbrapäev. Kui mõne sõbraga täna kohtumata jäi, siis veel jõuate.